Cigareta, holko, obyczaj. Wiecie, tak poprawnie to jest we starożytności. W IV wieku przed Pomboczkiem publikował jeden ze trzech najstarszych greckich filozofów, Słom Arystoteles, i że to muzyka łagodzi obyczaje. A już zajmocka lot temu nie skorzy, gawędził tyż na ten szymel Jerzy Waldorf, którego miał zawdy we srogi z ocy. Ale dzisiaj naskól, można na studa, bieda teroski eklerował, co to cygarety holkają nasze zwyki i obyczaje. I na czasie spomiarkować jeden fal. Co nikaj nie kurzy się tela, co na lazaretowej sieni. Toż to przeca jest ci oaza wolności, kaj we oparach smędu doktory i pacjenty cuzamen do kupy, do gromady frygują ten diosecki nóg. Lazaret jak Lazaret, idzie żyć. Lazaret przeca juści za obycz kurieruje, leczy. Ku temu ci przeca jest. No i stoi ci o zdrowie tego pacjenta. Tela i noc, i że robi to diosecko jednostajnie i smętnie. Ganz einfach. Idzie wykopyrtnąć z nudów, czas ci tam się ciągnie jak cuch po galotach. Jedynym placem, kaj te wszystkie pacjenty, które jeszcze same poradzą ci deptać, bali niekoniecznie kurzące, ale kurzoki osobliwie mogą znosić jakiś ich erzac światowego żywobycia. Taki erzac to jest Rauchzimmer na Halbstoku we każdej sieni lazaretu. Pewnikiem znocie te miejsce, toż to tam, kajś we winklu styrczy przepełniony aszn kibel, a wymiarkowanie nietwołości naszych marzeniów żmogo puknięto fensterszajba kalnego okna. W lazarecie kurzy się moc więcej niźli kaj indzi. Sprzeczność to jako? Ino dla tych, którzy nigdy nie przekroczyli proga tej najistotnej instytucji, którzy nigdy nie kurierowali się w lazarecie. W tym Rauchzimmerze osprawiamy zowdzito o pogodzie, dzieckach i futbalu, o wieczornym programie telewizyjnym. No i część jednakowoż tematem naszych kletów są diagnozy i zabiegi, analizy i roztomajte rentgeny. Chnet ci we nieskończoność ciągniemy, szpulujemy takie opowieści jako u jednej mojej kamratki mieli we podejrzałości zapalenie dudów, ale kurierowali ją na leberki, a nie skorzy wykazało się, że iżemo świeżb i wandrująco nyra. Człowiekowi pieślawemu, fez nieodpornemu, który zaroski widzi się w roli jednej mojej znajomej, blank nie za tego wszystkiego słuchać. Ale przeca my nie są głuche, my na isto nie są głuche do 100 pierunów, no akuratnie. Westuż też dowomy pozór, wysłuchujemy cierpliwie, bali ze istą dozą interesy i docierności tych wszystkich czyście rozpoznanych geschichtów niemocy, wszystkich znajomych całkiego świata. Nie są my też ślepoguma i z kolei tego też upokornie wpatrujemy się we fresy naszych kamratów niedoli. Oto radzinku, kole mnie stanął młody Karlus, tak ci augy ma zdrowy i monter jak Rycka, na Unterarmie moci tak jakosik intrygująco wydziergany. Wybacz mi, Pomboczku, mamulcene płaczki. Na jakiegoś resztanta nie był jednakowoż podany. Skąd, jeśli nie ze resztu, mo za tym ten bogobojny apel, ten manifest na gracie wydziergany. Aha, już miarkuję, a pewnikiem dostał wołani na stówka. Jest sam z nami poruch rekrutów, którzy wykręcają się od armii. Muszę sam dopowiedzieć jeszcze, co to było, jeszcze podwil nasz minister Klich nie oznajmił szluz ze przymusowym asystyrunkiem. No i ciekawsze było to, że te Karlusy wandlują ci się ze roztomajtych środowisków, rozeznających się łocia nie ino pod względem kultury, albo poziomu życia. Wetnąłbych się, co we cywilu, znaczy się na tej wolności, jak to godomy sam w tym naszym lazarecie o świecie skukanym po drugiej zajcie kalnego, ufifranego okna, te młode chłopcy na beztydzim pierą się między sobą na śmierć i życie. Jeden z nich jest raperem, inszy zaś kimsik ze zorty z kina, trzeci zaś
to intelektualista, wiecie, taki brylok, okularnik, jak to śpiewali pod Agnes Osiecki, dołbych gowaj, że go interesuje ci go ino botanika. Ale tutaj wszystkie są zgodne, pogodzone. Lazary nie cierpi wzajemnej wrogości, najstok lajchuje wszystkie ideologiczne inkrzojści. Karlusy trafiają ci się w tym rauchcym, że na dymku, na tym sztachu, za tym szkacą, kublują, rozprawiają więcej fabulą o żywobyciu. Kupluje ich jeszcze jedne. Bardzo, ale to westelnie bardzo nie mają radę pójść do wojska. A ze drugiej zajty styrcy i kurzy młody Karlus, kajsik, ze Kaukazu, który godo ze takim większym cudym akcentem. Dzwoni do kogosik mobilniokiem. Nie poradza tego spokopić, bo rządzi w jego rodnym języku, z którego nie poradza ci blank spokopić ani słowecka. Ale Zarowski, nie, chyba jednakowo coś wymiarkowały. W swojej łosprawki, swoje wyznania roza kiedy wploto swojsko brzmiące dlono słowecka. Wsie zuby ciebie! Chytą po lekuśku, ciekawe, o czym on mogę ci tak cięgiem osprawiać? Rącz nagle we pośrodku zdania godo po rusku i to tak szpasownie jednym cięgiem, że wszystkie zęby moci cołkie. I po jakiemu nie mogę tego wszystkiego o tych symbolach powiedzieć w wyrodnym języku? A jeśli można blankni go do łosia i no opisuje swojemu rozmówcy, Gegnerowi, forcugi jakiejś krzykownej działki, albo można konia, wszystko jest ci przeca myli. Życie pełne jest zagadków. Doktory też kurzą. Znaczy się zaobyć kurzom we swoim szprechcimrze, ale roz za kej bywoj, że przylazują kunom. Styrcą do gromady kole tego nafolowanego aszmu gibla i bez gańby osprawiają się bery ze życia tego naszego oddziału. Wiecie, była ci u nas niedawno na praktyce jedna szpestera we historii choroby 80-letniego przykowanego do prykona pacjenta zapisała po nocnej szykcie. We prykolu jest on aktywny. Posprawił tako jedna doktorka we zielonym kitlu. A okiejsik widziałek, podchytuje jej kamrat we szafirowym kitlu, wpis jednego ci kuśpika, który pojechał ku nieszczęsnemu falowi. Pacjent ci był użarty bez nieświadomo godzina w żyć. A we nowiosie jeszcze napisał we haźlu. Styrcy sucho szkurzysz, a czas po leku płynie i płynie. Czwartej cygarety jednakowoż wybakać ci nie dają. A na ten nasz halbsztok wpolował oddziałowo z jakimiś papiurami pod parzą i wrzeszczy ci na całki karpenter, choby my blanguchy byli. Kiedy jest to z was ten ojciec Pioków? Po całkim oddziale was szukam, panocku, kajście się to stracili, a ciągnąć mi sam wartko na klistyra. Po polsku lewatywa. No cóż, klistyra w lazarecie święto rzec, jak godą szwejk, ale nie skorzy, juzaj się zakurza i tela, a o sprawie o lazarecie i cygaretach ojgiem z Pnioków.